Pathian thangṭhat tlang cu a nuam lawlaw si. Solo kan ngaimi khal siseh, quartet khal in siseh, thawngṭha kan ngaimi khal an ṭha tuk hai. Dingmi kan um zo ko hi. Kan ding hai ko ning maw? Bawipa ṭihzahnak thawn ding ka lo sawm hai. Tu cu a cemnak ah ruat tlang uhsi ti ka duhmi cu zaangfahnak. Pathian zaangfahnak nih cu kumkhua ih hremhmun ih a feh dingmi kha kumkhua lungawinak ah in fehpi. Cu lawng si lo hinah kan um sung khalah in umpitu a si. Lungawi te za kan beng pei uh. Duhdawtu cung Pathian a ṭha e. Mi hmuahhmuah hrang khalah a ṭha e. In cawmtu, in hruaitu, ziangkim hi amai ta, amai hrang, amai ruangah zaangfahnak lawng, zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak, kan nung kan zaangfai thei hi a zaangfahnak. Nitin in cawm, a ra ṭheu a caan tiang, phang ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Tumzuang le ramsa pawl cawm ṭheutu, tum a cawm Pathian ih in umpi. Kan nun ih ṭulsakmi tinkim in kan dong le kan che le a zaangfahnak, zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak, kan nung kan zaangfai thei hi a zaangfahnak. Nitin in cawm, a ra ṭheu a caan tiang, phang ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Amen. Thinphang le mangbang, thinphang le mangbang in um lo. Ni le thla dinter thei Pathian kan nei. Amah kut le thluasuah lawng zo ih, hnangam te leng uhsi. Hallelujah. Zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak, kan nung kan zaangfai thei hi a zaangfahnak. Nitin in cawm, a ra ṭheu a caan tiang, phang ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak, kan nung kan zaangfai thei hi a zaangfahnak. Nitin in cawm, a ra ṭheu a caan tiang, phang ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Phang ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. A veiriatnak CBNA khawmpi hmaisa bik zan a thawkin cem tiang tluang tein lam in hruaitu kan Bawipa in kan program cem tiang lam in hruai dingah le kan tuahmi ziangtinkim amah sunlawinak hrangih a si theinak ding hrangah cem thei lomi kan Pa kan Pathian duhdawtnak, Jesuh Khrih zaangfah lainatnak le Thlarau Thianghlim lamhruai umpinak cu lamhlat lamnai ihsin hi khawmpi a teltu zumtu kan zate nunnak ah tu le kumkhua cat loin hmun camcin hram seh. Amen. hello, hello. Zaangfah tein, mipi pawl kha kan suak dan a hnok lonak dingah hinah tang ih a umtu pawl kha hmaisa sawn in suaksak ding ih, zaangfah tein parlai a umtu pawl kha malte in rak hngaksak dingah zaangfah kan lo dil. Tanglam a umtu pawl kha an suak hmai ding ih, neta sawn ah kha parlam pawl kha an suak leh ding. Lungawi. Cule CTS siasiamah pawl, CTS tlawngta pawl kha hmunhma in laksak cih dingah Bawi Khrih hmin kan lo sawm. Cumi ṭheh hnuah ACBC, FBCI pawl minung in kokhawmsak dingah zaangfah kan lo dil. Tamzet kan lungawi.